السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ السنة الثالثة إعدادي مسلك دولي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إذا درسنا اليوم سوف يكون حول الفاقات الغذائية وأدوار الأغذية les carences alimentaires et rôle d'aliments. إذا غادي نبداو بلي كارونس أليمونتير اللي هما الفاقات الغذائية، وفي الجزء الثاني غادي نتعرفوا على أدوار الأغذية rôle d'aliments. إذا أول مثال الفاقة غذائية اللي هو le rachitisme الكساح. Le rachitisme est une maladie de la croissance due à des problèmes nutritionnels de carence de vitamine D, de calcium et de phosphore. إذا كيقول لك بأن الكساح هو مرض يعني يخص النمو، مرض يعني متعلق بالنمو، وهذا المرض هذا يعني يرجع إلى مشاكل غذائية يعني مرتبطة بنقص ديال الفيتامين تي والكالسيوم والفوسفور. Il est caractérisé par des déformations variables du squelette. يعني كيقول لك بأن هذا الراشيتيزم كيتميز بتشوهات مختلفة يعني اللي كتقيس لنا الجهاز أو الهيكل يعني العظمي، surtout chez l'enfant entre 6 mois et 4 ans. يعني خصوصا عند الأطفال اللي كيكون العمر ديالهم كيتراوح ما بين 6 أشهر و4 سنوات. إذا كما كنشوفوا هنايا في الصور هنا دونك دي ديفورماسيون كي توش لو سكوليت. إذا عندنا تقوس ديال يعني الساقين sous forme de O, la lettre O, ou bien donc X. Alors, pour prévenir cette maladie, il faut avoir un apport suffisant en vitamine T et en calcium. إذا حنا دابا بدنا نشوفوا الحماية من هذا المرض ديال الكساح. alors كيقول لك من أجل الوقاية من المرض، إذا الكساح اللي كان cette maladie كنتكلموا على le rachitisme. Il faut avoir un apport suffisant en vitamine T. يعني خص يكون عندنا واحد التغذية اللي كتزودنا يعني ب يعني كمية كافية من فيتامين تي أو الكالسيوم، أملاح الكالسيوم. L'exposition au soleil facilite la formation de la vitamine T. قال لك كذلك بأن التعرض لأشعة الشمس دونك هو يسهل تشكل فيتامين تي et la fixation du phosphore aux os. إذن التثبيت كذلك ديال الفوسفور على العظام. Alors ici on a quelques sources de vitamine T يعني بعض مصادر الفيتامين T. Alors le lait entier, chocolat, foie, fromage blanc, les œufs, huile de foie de poisson et les rayons solaires. Pour le calcium, donc le calcium donc existe dans certains légumes tels que l'oignon, carotte, pomme de terre, les haricots secs, amandes ou noisettes, fromage et lait et yaourt. Passons maintenant au scorbut, اللي هو داء الحفر. Le scorbut est dû au manque de la vitamine C, se traduit chez l'homme par une perte de dents et la périllance des dents, des hémorragies et même la mort. إذن هاد الفاقة اللي كنتكلموا عليها اللي هي داء الحفر لو سكوربوت دونك هو يرجع إلى نقص في فيتامين سي. Alors se traduit chez l'homme يعني كيظهر العلامات ديال هذا يعني هذا الداء الانسان انه اذا كيفقد بيرت دو دون يعني كيفقد الاسنان ديالو، وكيكون عندنا كذلك يعني نزيف على مستوى الفم يعني هو des hémorragies au niveau du nez et de la bouche et même la mort. يعني كيقول لك كذلك انه يمكن ان يؤدي الى الموت. إذا احنا عرفنا شنو السبب ديال
لا كارونس هادي دونك اللي هو لو سكوربيد هو لا مونك دو فيتامين سي يعني نقص في فيتامين سي. Alors pour prévenir cette maladie il faut avoir un apport suffisant en vitamine C. يعني إلا بغينا نحميو راسنا من هاد المرض خصنا نكونو كناخدو يعني أغذية اللي كتوفر لينا يعني لا فيتامين سي en quantité يعني suffisante. Alors parmi les aliments qui contiennent la vitamine C, donc on a banane, tomate, kiwi, orange, pomme, amande, le laitue et poivron. Alors, la troisième carence, c'est le goitre, التدرق. Le goitre est une maladie qui se manifeste sous forme de tumeur au niveau de la gorge. يعني كيقول لك بأن التدرق هو مرض يعني اللي من ضمن الأعراض ديالو أنه كيكون عندنا واحد الورم ان tumeur au niveau de la gorge يعني ورم على مستوى الحنجرة. Il est causé par un manque d'iode. إذا السبب في هاد لا كارونس هادي دونك هاد المرض اللي هو تدرق لو كواتر هو نقص un manque d'iode يعني نقص في مادة اليود. Alors pour prévenir cette maladie il faut avoir un apport suffisant en iode. إذن خصنا ناخدو أغذية اللي يعني كتحتوي على مادة اليود. Donc il faut utiliser le sel de cuisine اللي هو ملح الطعام يعني نستعملوه بكميات اللي تكون يعني كافية. Et aussi alors parmi les aliments qui contiennent l'iode sont les fruits de mer يعني فواكه البحر le calamar, le crabe, le crevette et les huîtres. Passons maintenant au kwashiorkor. Le kwashiorkor. Le kwashiorkor est une maladie de malnutrition protéique. Alors يعني كيقول لك بأن الكواشيوركور هو مرض مرتبط يعني في سوء التغذية البروتينية. La malnutrition protéinique يعني مرتبطة بالبروتين يعني البروتينات. Caractérisé par des œdèmes يعني كيتميز أوديما يعني الانتفاخات اللي كتكون على مستوى الأنسجة. أتروفي مسكولير يعني انخفاض ديال حجم النسيج العضلي. gonflement du ventre يعني انتفاخ ديال البطن كما كيظهر عندنا في الفوطو. et des jambes يعني انتفاخ كذلك ديال يعني الرجلين. Il atteint surtout les enfants qui ne reçoivent pas suffisamment de nutrition dans leur alimentation quotidienne. يعني قال لك أنه كيقيس الأطفال يعني خصوصا يعني الأطفال اللي يعني ما كياخدوش واحد يعني qui ne reçoivent pas suffisamment يعني ما كياخدوش أغذية كافية يعني في التغذية اليومية ديالهم. leur alimentation quotidienne يعني التغذية اليومية. Pour prévenir cette maladie, il faut avoir un apport suffisant en protéines. Alors parmi les sources de protéines, on trouve les viandes اللي هما اللحوم. les et ses dérivés يعني الحليب المشتقات ديالو. l'amande, اللوز و les œufs اللي هو البيض. Passons maintenant au rôle des aliments, يعني الأدوار الأغذية. Donc on peut répartir les aliments en mangeant trois types. Donc il y a trois types d'aliments. Le premier type, ce sont les aliments bâtisseurs. الأغذية البنائية. Il comporte deux groupes. Groupe des aliments riches en protéines d'origine animale, يعني مجموعة ديال الأغذية الغنية بالبروتينات الحيوانية. et le groupe des aliments riches en calcium مجموعة ديال الأغذية الغنية بالكالسيوم. Les aliments bâtisseurs nécessaires à la formation de la masse musculaire et de l'ossature de notre corps يعني
أن هاد الأغذية لي زاليمون باتيسور، هاد الأغذية البنائية أو البانية نيسيسير، يعني أنها ضرورية لتشكل الكتلة العضلية ومجموع العظام اللي كيشكلوا يعني الجسم ديالنا. on y trouve deux sous-groupes. طبيعي كما شفنا أنه عندنا جوج ديال مجموعات. دونك لي زاليمون ريش اون بروتيد يعني الأغذية الغنية بالبروتينات d'origine animale يعني ذات الأصل الحيواني، تلك لي فيوند لي زوف البواسون يعني اللحوم والبيض والأسماك. ولي زاليمون ريش اون كالسيوم تلك لو لي et les fromages يعني الحليب و يعني الجبن. Passons maintenant au deuxième type. Ce sont les aliments énergétiques. Donc on trouve deux groupes. Le groupe des aliments riches en sucre, الأغذية الغنية بالسكريات، et le groupe des aliments riches en matières grasses, الأغذية الغنية يعني بالدهنيات. Les aliments énergétiques, الأغذية الطاقية، qui fournissent non seulement l'énergie يعني اللي كيوفروا لنا ماشي فقط غير الطاقة nécessaire au fonctionnement des cellules du corps يعني الطاقة الضرورية لوظيفة الخلايا يعني ديال الجسد، mais aussi les substances de réserve، ولكن كذلك يعني مواد اللي كتشكل المدخرات الاحتياطية. on y trouve deux sous-groupes، عندنا جوج مجموعات. les aliments كما شفنا riches en matières grasses يعني الغنية بالدهنيات، beurre، les huiles، noix، charcuterie. دونك عطونا بعض الأمثلة بحال مثلا يعني الزيت والزبدة ويعني الجوز إلى غير ذلك. les aliments riches en amidon، الأغذية الغنية بالنشا أو يعني أو en sucre أو السكريات، تلك le pain، le pâte، pomme de terre، le riz، le sucre، la confiture. دونك هادو بعض الأمثلة ديال الأغذية الغنية بالسكريات مثل الخبز يعني البطاطس، الأرز إلى غير ذلك. إذن troisième type les aliments fonctionnels، الأغذية الوظيفية أو الوقائية كذلك. les aliments fonctionnels qui apportent les fibres nécessaires au bon fonctionnement des intestins. هاد الأغذية إذا الوظيفية les aliments fonctionnels qui apportent يعني كيجلبوا لنا الألياف لي فيبر، الألياف nécessaire au bon fonctionnement يعني الوظيفة ديال الأمعاء بشكل باش الأمعاء ديالنا كيشتغلوا يعني بشكل جيد، le bon fonctionnement des intestins. ainsi que les vitamines. كذلك هاد المجموعة هذه فيهم يعني كنتكلموا على لي فيتامينات et les sels minéraux والأملاح المعدنية indispensable au métabolisme cellulaire اللي هي ضرورية يعني الاستقلاب الخلوي. بحالاش on trouve les légumes، les fruits et les verdures يعني بحال مثلا الخضار والفواكه. Alors pour conclure les différents types d'aliments, donc on a vu qu'il y a les aliments riches en glucides et les aliments riches en lipides. Alors ces deux groupes donc constituent les aliments énergétiques, الأغذية الطاقية. On a les éléments riches en protéines et en calcium يعني الأغذية الغنية بالبروتينات وبالكالسيوم. إذن هادو كيشكلوا لنا les aliments bâtisseurs، الأغذية البنائية. Et enfin les aliments riches en vitamines et en fibres، ce sont donc les aliments fonctionnels يعني الأغذية الوظيفية. إلى هنا ينتهي هذا الدرس، أشكركم على انتباهكم وإلى دروس أخرى إن شاء الله. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت.